Wah. Beuh. Audio Jungle. Mulai, oi. Masuk tu. Masuk, masuk, masuk. Gede cup. Masing-masing. Ayo, ayo, semangat, semangat, semangat. Sila. Wan, juara masuk. Juara dia benih. Dia ngati orang belum tu. Benih tu. Benih. Wow. Coba dia. Wah. Dia ni bola. Oi. Bola turun. Bola. Atu nak. Ampun. Kau dah main, men nak main kenyo. Au, melaut tu dia ada. Dapat depai. Beuh. Ini apa ini? Senyum nilai tu. Oh, nonton. Nonton jomblo, nonton dulu. Habis. Oi, oi, oi. Kejumur. Buka waktu. Wah, kena nanti kecemisan ke kecemis. Minyak bayar uang. Minyak bayar. Penting anu. Keluar gambar besar kan. Balek nyerungsung ke dalam benar. Pekakak. Agak. Ayo, udah, patut ni. Au, kemana? Mati masing ni. Kuat. Masuk ke apa, orang? Jadi. Woi, ndak ada kejut. Jaga ya. Ada apa? Batu pasir dia. Bulat. Panjang. Habis menang itu. Banyak pesan. Banyak pesan. Kurang poin. Pelanggaran. Kurang dua. Banyak macam buah. Banyak macam buah. Ke Momas. Hei. Paling enggak dia langsung di bawah. Kapan payah itu kuputik. Nah. Jadi besar kan. Siap ya? Oh. Balik jam tidur mun itu. Oh. Kursi. Anu, Itu ngalir nian itu. Lah ngalir dia lah tu. Alah. Banyak titik dulu. Baca lagi dengar. Mano-mano timbul ini. Mano buatnyo? Jaga ngakan lekuk main ayo. Berani untuk jalan betul lah tu.